Ƒe toɖolawo katã ƒe agbe ta. Mawu ƒe agbe akpe na wò. Fie mí ya hã agawɔ ɖoɖo be nàdze dziŋu yeyea gɔme. Wò nya yi ke nana agbe gaƒoƒo te be wò nya nana mí agbe akplɔ mí to dziŋu bliboa katã bena ale yi míele tso ƒe ƒe gɔmedzedze me míaganɔ nene la, eƒe bliboa katã nagawu enu. Míebia wò be kɔkɔe ƒe ŋusẽ bene woaxɔ yeaxɔ wò subɔla ƒe ɖekawo Yayewo katã nàtsɔ de ŋu nɛ. Egblɔ be wonye gbɔgbɔ ƒe agbe. Enya me gbɔgbɔ ame aɖe. Ne ɖe ame aɖe tso viviti me, ne yɔ dɔ amewo, ne tu ta amewo, ne fɔ ame kukuwo ɖe tsitre, bena le nuwuwua, míatsɔ bubu na wò. Fofo na menye ɖe akpe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Wole nya yɔm ɖa. Ao agbe mavɔ viwo mi va. Miwo dziƒo tawo le.